Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu sasazo kundlungulo ye-SABC eAuckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Amagosa okhuseleko loluntu aquka ilungu lekomiti kasodolophu eRhawutini uGqirha Mgceni Tshwaku aseSeldini eRhawutini kwiphulo lokuqoqa imoto bejonga ukuba zikulungele na ukuhamba endleleni. The general elections of municipal council fall due between 2 November 2026 and the end of January 2027. Ikomishoni yonyulo imemelela abemi beli ukuba bathabathe inxaxheba kuthethathethwano oluqhubayo ngenkqubo yovoto kusetyenziswa ubuxhakaxhaka bale mihla. Inkosi Mazole sicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandigawuleni warhuqa. Amagosa okhuseleko loluntu aquka ilungu lekomiti kasodolophu eRhawutini uGqirha Mgceni Tshwaku aseSeldini ngaseBruma eRhawutini beqhuba amaphulo okuqoqa imoto bejonga ukuba zikulungele na ukuhamba endleleni. Kwakhona atyelele ivenkile ezikule ngingqi ukujonga ukuba ziyayithobela na imithetho kamasipala. Intatheli yethu Kelvin Dludla kunye nomfowethu uSibusiso Ncedane balapho. Amaphoyisa omgwaqo njengamanje ke ahambela ke indawo ezehlukene amaphoyisa omkhandlu iJohannesburg Metro Police Department ehambisana ke nesikhulu esiphezulu esivela ke eminyangweni wezokuphepha komphakathi uDokotela uTshwaku njengamanje bala bazobheka ke ukuthi ngabe abantu abasebenza la banazo yini imvume zokusebenza sizomuzwa uma ngabe ekhuluma nabo ukuthi ke uthini Dokotela kukhona okutholayo. Yeah, basically this is for Tshwane. This is for Tshwane, this is not for the city of Johannesburg, this is a certificate. And then also they don't have the building plan. Building plan, it ensures that, you know, the building, it comply with the National Building Act. And secondly is that you must have a stamp from the EMS. Stamp from EMS saying that this place, in case of fire, you know, you've got the escape routes, you've got your signs, everything. So these buildings are not compliant at all. And most of the Chinese national that are here, they don't have any papers in the form of identification, and you know that they're illegal in the country, because the things that everyone must be documented. And we've been saying this thing every single time, whether you're coming from up in Africa up in the other countries in Africa, whether you're coming from China, India, and all of that. But when you come to the country, you must ensure that you are documented, because anything happens here, we're not going to be able to really to trace them. What if there are drugs here and there's a crime that is committed? We don't know who they are and where they are coming from. So that's what we're doing. We're doing crime prevention and bylaw enforcement. As you can see here, look, this says Tshwane here, like that. Yeah, one. It says Tshwane, and then this one, environmental health. Some environmental health here, 22 to 23 received like that. You know, you need to renew this thing. So these are very old, not renewed at all. And then also your what you call this thing, your building plan. You're supposed to display it. It must have a stamp from building control and have a second stamp from EMS. Siyabonga kakhulu uDokotela uMgceni Tshwaku lo ovela ke eminyangweni lo obhekeleke ukuphepha komphakathi la eGoli kanti uyashoka ukuthi ke kukhona izinto ezithile asebeyitholile abaziyo ukuthi ke ziphambene nomthetho uthi laba bavela ke eShayina babonakala besebenza la kule ndawo ngendlela engafanele ngoba ke imvume le abayivezayo yokuthi banelungelo lokusebenza la banamaphepha vele emkhandlini waseTshwane kodwa bona bebesebenzela eGoli siyazama ke ukuthi sikhulume nabo bakhuluma ulimi esingaliqondi kanti futhi abanye babo abayimisele ngokuthi bakhulume nabezindaba into leziningi kule ndawo seyinxuso ukuthi ivalwe ngenxa yokuthi abanikazi bazo abenzi okufanele igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Lihlehliselo umhla wesixhenxe ku-Okthobha ityala likaVusi Muzi Khet Mahlala owakwakhe nabanye abathathu atyolo nabo kwinkundla kamantyi yase-Alexander eRhawutini. Abane kwabatyholwa bajongene nezityolo eziquka ilinge lokubulala, iyelenqe lokubulala nelobuqhophololo kunye nelinge lokusingela phantsi ingalo yomthetho. Abamangalelwa abanqakulwa badidinjelwe eziseleni ebutsheni bonyaka kulandela ukuphanza kwegumgedle lokucima igama intombi awayithandana nayo uMahlala uTebo Kgotobejane ngo-Okthobha 2023. Abatyholwa bavele kancinane enkundleni laze ityala lahlehliselwa ngelinika abezotshutshiso ithuba lokuba onke amatyala abarhanelwa bajongene nawo abe ndawonye ze ityala ladluliselwa kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini. The matter is then postponed with regards to keys 1, 2, 4 and 5 back to Regional Court 2 for centralization.
accused 1, 2 and in custody, no bail. Accused 4 and 5, their bail extended, warned for Regional Court 2, 8:30. With regards to accused number 3, the matter is postponed until the 2nd of September. Back to this court for formal bail application. He will then remain in custody, no bail. Ukanti amagqwetha abamangalelwa wona athi asalinda bezotshutshiso babanika amagqwebhu kuquka iingxelo zoqhagamshelwano lwee-cellphones neengxelo zobume beenceli zebhanka. Kusenjalo, isicelo sebheyile sikaMatlala sihlehliselwe umhla wesibini kuSeptemba. Abahlala kunye neentsapho zamapolisa amabini abulawa ngokungenalusini kwisikolo samapolisa saseKofifontein ngoJuni ka-2017 bafuna ubulungisa. Iintsapho zithi kunzima ukuxola ngonyana babo ababini ababulawa besenkomeni. Imizimba kaMzonani Manjo noBoyitumelo Mekwa yafunyanwa kwisikolo samapolisa ngoxa babo ababevela kuqoqelwa ngokuhlwa. Lo mba wadluliselwa kwibutho loKhetshe iHawks ukuze uphandwe kodwa kude kube ngoku akabanjwa mntu ngesisiliku. Emva kweminyaka esibhozo kwadutyulwa amapolisa amabini kwisikhululo samapolisa saseKofifontein ngo-2017, iintsapho zisafuna impendulo. uBoyitumelo Mekowa wadutyulwa kanye entloko ze uMzonani Manjo wadutyulwa emva nasentloko. Esi siganeko sashiya inxeba elingapholiyo kwiintsapho. Kungoku nje iintsapho zithi iinzame zokufumana impendulo ziwe phantsi kuquka nembalelwano ye-email eyathunyelwa kwinkonzo yesipolisa. Ezi ntsapho zithi aziva nto ngophando kwaye zishiywe enyanyeni, ukanti abanye abahlali bakrokrela unyawo lwemfene ekudutyulweni kwala mapolisa amabini. The radios of the police station did not function. So while Constable Manjo and Constable Mekwa was in the police station and the other van was circulating during the rounds, one would more or less expect, because the radios are not functioning, they would time and again come to the police station and ask if there are no cases reported. No, instead what they did when they arrived at that morning hours, they stood outside with the van without going in. Isn't it common sense that one would go in and ask to say, are there no cases reported? Abahlali bathi lo mba ubekwe kwelokulibala kwaye batyhola ngelithi likhona ingqina kodwa basemagunyeni abathathi manyathelo ngakubenzi bobubi. To us, it leaves a lot of questions whether who is involved, if the police are just unable to resolve this particular matter. Kungoku nje uluntu lwale ngingqi luthi aluzukulala buhlayo de lufumanise inyaniso, lumemelela ungenelelo kumagosa phezulu esipolisa. We want top officials of the police, being it Fanny Masemola, being it the current acting minister. Emva kwesisehlo kwasungulwa igqiza lokuphanda ngokudutyulwa kwala mapolisa. We hope that very soon we'll track them down. We have already issued a statement to say that we'll be rewarding those that will be coming up with the information. Ukanti ibutho loKhetshe eFreystata linqinile ukuba lo mba usephantsi kophando kodwa akukabikho mntu uchongiweyo njengoyamene nesiseleku. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ibambe inkomfa namajelo endaba ukunika ingxelo ngamalungiselo lonyulo lomasipala oluza kubanjwa kunyaka mali ozayo 2026-2027 eSenturion eTshwane ngalentsasa. Uzomaqhuzu lekomishoni uMnumzana Simon Mabolo uthi uqinisekisa ngonyulo olusulungekileyo baqhuba inhlaningi yamaphulo kuquka ukufundisa ngenkqubo yonyulo novoto bekhuthaza ulutsha luzibandakanya. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo iphansi iphezulu kumalungiselelo onyulo lomasipala kulonyaka mali uzayo 2026-2027 okuna njengoko ixesha loceba abaxhuzula imikhala nababenyulwe ngoNovemba ka-2021 lifikelela esiphelweni ngoNovemba ka-2026 lonyaka uzayo. The current municipal councils were elected on 1 November 2021. This means that the current term will end on 2 November 2026. Therefore, the general elections of municipal council fall due between 2 November 2026 and the end of January 2027. Umnumzana Mabolo ukwathi abalelwa ku-34 amaqela amatsha ezopolitiko asanda kubhalisa ngokusemthethweni logama esondele ku-500 xa ewonke. Since the 2024 general election, the Commission has registered a total of 34 new political parties.
13 of the new political parties were registered in the period between July 2025 and today. Currently, the total number of registered political parties is 472. Uthi bategqolo beyile komishoni ukuqhuba amaphulo okufundisa ngenqubo yovoto bekhuthaza ngakumbi ulutsha kuba lube ngabahlali abanoxanduva ngelizwe labo. Between April and August, the Electoral Commission hosted no fewer than 24,000 face-to-face voter education events to foster a culture of civic responsibility. Usomaqhuzu kwalumkise uluntu lungalahlekiswa ngezithuba zengqesho esithi izithuba bazipapasha kuwebsite yale komishoni nakumaqonga wayo asemthethweni kuphela. Obebhala kwindaba ze-SABC Dingundi Mphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Sinamkela kwakhona kwindaba zeljele yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uSABC indaba zesiXhosa. Ukwanti xa ubukele sicela ucofe ulike sewuba ukamcofu subscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe amagoso okhuseleko loluntu aquka ilungu lekomiti kasodolophu eGauteng uGqirha Mgceni Chwaku aseSildini ngaseBruma eGauteng beqhuba amaphulo okuqoqa imoto bejonga ukuba zikulungele na ukuhamba endleleni. Kwakhona atyelele ivenkile ezikule ngingqi ukujonga ukuba ziyayithobelana imithetho kamasipala. Owayesakuba ligosa le-Human Resources kwi-ofisi yenkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Mxolisi Dyakota uyaqhuba nokunika ubungqina kwityala losekela mlawuli wezonxibelelwano kwisebe lezempilo eMpuma Koloni umnumzana Sizwe Khuphelo. UDyakota ngaphambili waxelela inkundla ukuba uKhuphelo ngenene wafaka isiqinisekiso sematriki ngelixa wayefaka isicelo somsebenzi ngo-2002. Lo ujamelene namatyala ukunikezela ngamaxwebhu omgunyathi nobuqhophololo kwinkundla yolwaphulo-mthetho olukhethekileyo kwezorhwebo yaseMonti ngokuphathelene nesiqinisekisi sakhe sematriki. Nanjengoko uDyakota ebequkumbela ubungqina bakhe, igosa eliphanda lombali yaphefumla. Uthi usifumene isiqinisekiso esivela kwigunya leli leziqinisekisi ukuba uKhuphelo ebengenaso kwaphela isiqinisekisi sematriki. Kambe ke ukwaleke ngelithi isiqinisekiso awasifakayo ibingeso sakhe noxa nje besinamagama wakhe apheleleyo. Koko yayisesomntu owayefunda naye kwisikolo samabanga aphezulu nongumsebenzi kwisebe lezempilo njengomongi xa kungoku. Kananjalo umphandi uthe uxelelwe ngokuduka koxwebhu oluqulathe iziqinisekisi zikaKhuphelo xa wayelifuna. Lo gama ukholelwa ukuba olu xwebhu lunqangazwe njengelilahlekileyo belukuye uKhuphelo de ke ngoko wafaka inkqubo yoqoqo kumakhaya wakhe eMonti naseLibode. Nangona nje lwenziwe oloqoqo alufunyenwanga uluxwebhu lweziqinisekisi ukanti ke elityala lisaqhuba. Abakwantsazana kwiphondo eKwaZulu-Natal baphanda esinye isiganeko sokubulawa ngokumasikizi kwasetyhini eMthwalume. UNothando Gumedo leminyaka engama-26 uhlatywa wasweleka ekhayeni lakhe. Kubanjwe umrhanelo leminyaka engama-37. Le ngingqi ibiphantsi kweliso lokhozi kule minyaka egqithileyo kulandela iziganeko eziliqela zokubulawa kwabasetyhini. Njengoba inyanga yabesifazane iya ekupheleni, izakhamizi zaseCapane eMthwalume zikhathazekile kulandela ukubulawa kwesifazane ngesihluku esekhaya lakhe. UNothando Gumede kuthiwa ubelele nengane yakhe kanye nodadewabo ngenkathi kungena umuntu ewindini. Obekhona endlini uAsiphe uthi umsolwa ufike wacisha ugesi. Sebembonile ukuthi ungubani. uAsiphe uthi lo muntu ube esehlasela usisi wakhe. Yena ube esebaleka eyocela usizo komakhelwane. Uthi bebuya nomakhelwane bafice isidumbu sakhe ngemuva kwendlu sikhunyuliwe. Zebusweni benganaki nokuthi umgwaza njani umgwaza bekumnyama endlini kodwa noma sibofaka yokhipha. Walivuka ingane yasiswami yathi ukuthi malume ecela umyekela uma washaya ngempama. Kathi ingane ayithuli. Mthamba ngiqeda umgwazi ebusweni nomgwazi nasemzimbeni. Ngathe ukuthi sethulile nangentathu besakhuluma ke. Washo ucela umyekele uzohamba naye angamdonsi ngenkani. Lo mndeni osakhungathekile uthi
ulahlekelwe kakhulu ngokufa kukaNothando. Ubenguthisha enkulisa khona endaweni. Umama wakhe uthi basabela izimpilo zabo. Buyile mina ngiyathusa nezingane zami nje ngizibone singihlalaphi ngoba ngeke ngihlalele eCaphane enhloko. Umholi womphakathi uthi umsolwa utholwe amaphoyisa ngemuva kwesigameko esaqoke izimpahla ezinegazi. Athi afice omawuphaqa benegazi neskipa sinegazi okukusho ukuthi nommese lo kade sika ngawo uhleli ndawonye. Amaphoyisa athi aphenya icala lokubulala. Responded to reports of a woman who was found murdered inside a house and she was stabbed to death. And as the police were quick to investigate and we arrested the suspect, who is 37 years old. He is suspected to be the man behind the murder and he will be appearing in court on Tuesday. Umsolwa kulindeleke ukuthi avele enkantolo ngoLwesibili. Mlondi Khadebe, SABC News eMthwalume. Usapho lwaseKimberley lomama ophila nokuphazamiseka engqondweni idementia obetshora ngokuthakatha ze wabulawa kwinyanga ephelileyo luthi lusanqunguphele sesisiganeko singaginyisi mathe kwaye lufuna ababulali bavalele entolongweni. Umimi Modise ufunyenwe enganxibanga exhatshaziwe emva kosuku usapho lubike ukuduka kwakhe. Emva kweveki ezine zokuphulukana nomama wakhe uLisiho Liphalamo akakwazi ukuzibamba inyembezi xa ebika isithwakumbe esisike emathunjini sokohlulwa kwenyama nomphefumulo kumama wakhe. Umama wakhe uMimi Modise ubeneminyaka engama-58 futhi ephila nemo yokuphazamiseka kwengqondo idementia. Inhliziyo ilihlwili kuLiphalamo ngesehlo sokubulawa kukamama wakhe futhi ulangazelela ingalo yomthetho ibe ngqengqwanga kwizigilamkhuba. So when we get there, I just saw my mother laying there. They said the community beat my mother. I don't know for what. Because I was going to understand if my mother did get there and maybe do violence or maybe, you see, that kind of things, but my mother didn't do nothing to them. Lo gama iqumrhu elijolise kwizimo zokuphazamiseka kwengqondo iAdasa eMhlakoloni lithi kungundoqo ukusasazwa kolwazi nemingeni ephathelene nezifo ezifana nedementia neAlzheimer. We don't have correct stats. The people's not been diagnosed. So we've got stats, but I don't think it's a true reflection of all the stats. Ugqirha wezoluleko lwengqondo ucebise uluntu ukuba lufune ungenelelo lwabazempilo kangangoko xa abo babathandayo beqala ukubonakalisa impawu ezixhalabisayo kunjalo nje belibala nezinto ezincinci ezifana namagama wabo nendawo zabo zokuhlala. There should be a clear awareness about dementia because a person with dementia, when it gets worse, the people they may even forget the names of their own children. Someone may even forget the bathroom in their own house that they stayed for years. Ukanti ke amadoda amabini atyholwa ngokubulala uModise aza kubuyela enkundleni kwinyanga ezayo. Sithanda ukulumkisa abahliziyo zibuthathaka nabantwana ngelinqa kulilandelayo. Bangamashumi ubuncinane abantu ababulewe kuhlaselo lichaphazele isibhedlele saseNesa eKenya neseGaza kuquka nentatheli ezinhlanu neziquka zeziko losasazo eAl Jazeera, iReuters kunye neAssociated Press. Esehlo sigxekwe kabukhali ngunobhala jikelelo wesizwe ezimanyeneyo esithi abasebenzi nabaquka bezempilo mawakhuselwe njengoko besabela ukunceda nakwezohlangulo xa abantu bonzakele. Abahlanguli nabasebenzi bendaba bebambe izixhobo zabo ikhamera zokushicilela zikubugoxo bubangelwe sisithonga sokuqala. Abasebenzi bezokhuselo befudusa umzimba womntu kanye xa uhlaselo lwesithonga sesibini sisitsho kule ngingqi, nto leyo enyuse inani lababhubhuleyo kule mfazwe layo kutsho ngaphaya kwe-62,000 ze abangxolegekileyo bangaphaya ko-150,000. 250 Palestinians have lost their lives because of starvation. And today journalists, your colleagues, we have 240 of your colleagues who have been brutally killed in Gaza. And that number exceeds the number of journalists killed in World War II and onwards, in all the wars in modern history.
Abasebenzi bezonyango kunye nentatheli kufuneka bahlonitshwe kwaye bakhuselwe ngamaxesha onke ukwamemelele ukuba kwenziwe uphando olukhawulezileyo nolungenamkhethe kwezi ziganeko zokubulawa. We want to extend our condolences to families and colleagues of those journalists killed, especially those representative of the Associated Press, Reuters, and Al Jazeera who are in this room or online. These latest horrific killings highlight the extreme risks that medical personnel and journalists face as they carry out their vital work amidst this brutal conflict. Umbengo mthiya ucima umlilo masikhonkozele ezilandelayo ngesiswati ngecala emva kwesihlanu xa lisiya kunina makube chusibele.